Kummei ki Ravguangc tuang system khou tabui tei cho? Taanc rap suaihiam phang nimei tabui, taanc rap Ravguangc syang phang nimei khou tabui twmei tei phu patmei hei aniu thow e twmei ta. Meic luan khou tei zauc kei pi ganv khou, honouring one's father, pu khat ta chakhwang champouh swmei twmei hei Ravguangc riak e. Hei Ravguangc tuang system the. Kumna alau nunc taw lu swan kamei tei sei ai ra nimei tuang theme, topic kahak khou kaniw tuang lu swanlou tuang the, mpeyna thuanc ku e. Reyliangmei tuang commandment, the first commandment khou honour your father ta tuang the. Nangniw pu ta chakhwang champouh sw o ta tuang the. Mi hei Ravguangc tuang law the. Mi hei natural law the. Mi hei apu ta tu kum diki ai champouh lak e, chakhwang sw lak e, kum si nu de twna sa bam the, nu zat ta mak khe. Kazaeng thu Ravguangc tuang framework khou ta pu ta chakhwang champouh sw o twmei tei nang panty lungsing puni twna alau nunc rui taw swan kamei Exodus achui tuang 12 khou hyloumei tei Ravguangc tuang law di the twmei tei asei meic guayna khou ai kumna reconfirm swlou ni e. Meic twn ta kariang nai ngam tina the. Nang pu ta chakhwang chu thei, champouh e tu thei, hei nai, hei nai, hei nai, panty lungsingna lungc puni, kum sw puni twmei guay tei khou ti nai the. Kumna fatherhood, taw Exodus chui tuang 12 khou hyloumei hei, honour your father and your mother, so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Nangniw pupouc, nangniw pu ta chakhwang champouh sw e thei, nangniw tiiloumei ramv khou tei nangniw panty lungsingna lungc bam puni twmei hei Poubauhmei tuang lat the. The first commandment the. Long life and well-being tw bammei khou tu tabui kumna sw khang, tawmei Exodus chui khou 12 khou hyloumei, Ephesians 6 tuang 2, 3 khou tini zauc ti nai. Honour your father and mother, which is the first commandment with a promise, with a promise. Ravguangc tuang latryan kazauhna, so that it may go well with you, that you may enjoy long life on the earth. You may enjoy long life on the earth. Ravguangc lat the, akhatni latna hamh mi ha, Ravguangc tuang promise the. Ravguangc tuang promise the. Nang pu ta chakhwang champouh sw e tha, mei kandih khou nang enjoy swmei na hamh mana, mang panty lungsingna lungc puni twmei hei Ravguangc tuang promise the. Mi tei Ephesians tu 6 tuang 2 khou rui 3 khou tei hyloumei the. Bring joy to parents and please God. Proverbs 23 tuang 24 khou tei zauc e thei, the father of a righteous child has great joy. Ravchaptatmei na tuang kapu swmei tei great joy, charynmei tuang neihla zaeng gaymei nai e tw tuang. Kumna honouring swmei hei not just apu hei gay ding e twmei hamh makmei, na nunc nangniw ravchaptatmei twmei hei nang pu ta champouh tuang e tw tuang e. But a foolish son brings grief to his mother. Pangmei na tei ruina zaengsimei kapui khang lou guang e twmei hei Proverb 10 tuang 1 khou tini phang e. A wise son brings joy to his father, but a foolish son brings grief to mother, na hylou e. Taw karuhmei Colossians 3 tuang 2 khou ta 20 khou tini kumna hylou e. Children, obey your parents in everything. Mei khou na, mei khou na, mei khou na twmei. Children, obey your parents, which include your father, in everything. Kum sa tu, kalam guayna khou nang pui nang pu lat tei piu o, for this please the Lord. Hei tei nang pui nang pu zaeng khang rui hamh e tiki Poubauhmei rui na pianlou e tw tuang. Poubauhmei rui pianlou e. Kala tu ai sa rey kamei tei, puipu ta chakhwang champouh swmei twmei hei kaniw lat piumei tei, hei ni chakhwang champouh sw tuang the pu ta. Kumna mei tei nang pu zaeng khang na rui nang chakhwang sw tuang hamh e, champouh tuang hamh e. Kazaeng thu Poubauhmei rui pianlou e pla. Na nunc nangniw rui na nangniw puipu lat, nangniw pu lat piumei hei nangniw pu ta chakhwang sw tuang e. Mi hei nangniw pu ta champouh tuang e. Mei champouhmei khou nang pu ta zaucna, nang pu lun gaymei, nang pu lun simei, nang pu tuang kakhei gaymei, kakhei simei zaucna sw khang hamh e. Nang pu lat piu ra bo. Kazaeng thu, Poubauhmei rui pianlou pi zaeng e, tw tu. Nang pu tuang gaymei simei tei nang sa lana, apu thu kum diki, apu thu gay diki, kalun si diki, kahiang saeng diki, kahiang dui diki na piu hamh e. Nang pu lat piu namei hei, Poubauhmei rui pianlou pi zaeng e, tw tuang e. Personal honor and wisdom. Proverb 23 tuang 22 khou tei, listen to your father, who gave you life. Nang pu ta champou o, kakhwan king o kazaeng thu, nang panty hei nang pu khou rui guang tuang e. And do not despise your mother when she is old. Proverbs 6 tuang 20 khou ni hylou dat mei e, My son, keep your father's command and do not forsake your mother's teaching. Nang pu tuang command tei piu chui o, keep it. Nang rilou chui o twmei hei ni kumna sa mei e. Whoever brings ruin on their family will inherit only wind, and the fool will be servant to the wise. Proverb 11 tuang 29 khou ni na hylou e. Kakaikhunc ta lamhian lana mei kumna, sw katuakmei, sw kamut kameimei lou guangmei tei will only inherit wind. Kazap tow makmei, ram khat sin kazap tow makmei panty khou tei lungc puni tw tuang e. Meic khou tabui cho tiki, pu ta chakhwang champou swmei twmei ha, pathway to life of wisdom. Ningting tuang chaengdai the, chuzaenghmei tuang chaengdai the. Kumna mi ha kauh liangmei thu divine favor nai tu. Mi hymei guayna matat chilou o, divine favor. Kala tu ai sa kamei ta. Kazaeng thu pu ta chakhwang sw o champou o twmei ha, condition akhat khou rui hamh mak khe. Poubauhmei Ravguangc rui na pu ta chakhwang sw tu, mei twn tei Poubauhmei ai pianlou the tw tuang dina. Hei zaeng khou rui na nang pu ta chakhwang sw rap, champou rap pui nai ta, nang ta, nang khang tingkauh tu tuang favor, Ravguangc tuang divine favor nai the twmei hei alau nunc guay, nangniw thaylou tho twmei tei ai kum salou ni e. Khat rui na, aniu tuang society khou, aniu lungmei ganv khou, syang twna sa bammei, kapui kapu ta ramei tei kapu ta chakhwang sw mak khe, champou mak khe na sa ra khou. Kummei ganv khou aniu rui na syang twna samei nai, nuan syang tw bammei hei, mi hei ai mpeyna phu e rana, tabui si cho. Kummei ganv khou, tawmei system thinking lens le zauc la twna, pu ta champoumei, chakhwangmei, chakhwang swmei tw bammei ha, divine framework, tingkauh thu bammei Ravguangc tuang framework dai, katuang law dai twmei khou tei zauc kei pui ganv khou, aniu tuang society khou, kaikhunc khou, nam khou, church khou, pui pu tuang syang tw bammei hei, kaniw muang kahak khou rui, ana thiu le, alat piu makpui zaeng khou rui na nang thei zay ta tho, twna syangmei tei na hamh mak ge. Katow kana guay ta kapu swmei rui na zianlapui zaeng khou rui kamuang khak khou rui thu pang syang syang pang ngam mak ge. Thowkumhmei pu, kana rui kata nungai mak langmei tuang tisw tei na syang bammei thu nai se. Taw tuang panty kha khou karapouc khat, ata mpeyna ariuna alamna bammei karapouc khat, kana rui kata khat sini pianmei khou swloumei twpui zaeng khou rui syang bammei pouc khat ta thu ai ariu the. Karapouc the, kana hei taw tingkum 60 bu ku lungc bammei di the, mi karapouc hei swan sina bammei karapouc di the. Kamei hei ai ta pari ra ni tuang, anei dungcna pari ra ra, nang tan pari ra zing bam ni ai na tu sai tiki, upai mak khe pou, nei dungc zingna thu ra khang tu ai nang mak khe. Kumna anei ra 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 pui ganv khou mei pou tu rui ra khou sai, ai nang pou ta thu pian mak khe, ai nuanc ni the, ai lat gay makmei sa pan the, ai thei mak khou, hei the kamei sa. Mi kumna sw bammei pu kasaek ni nai naimei khou thu, kazaeng tu na tei rui kata tii pian makloumei hei, thiam khou rui thauna sei, tingkum 60 hianna lungmei nganv kapu ta khat sini tii nei laalou mak rap tuang. Mi na khou ne, apa twna se kaw palou mak tuang thine, kapu ti ha. Kaw zi hei de, mi pu khou ne, nang apu hamh e, hei tina. Kalam khat, kalam khat thu nai bam khwang e tiki thu. Kumna bu khou pu hei taw tingkum 69 hianmei pu di the mi pu. Ai thei mak khou ana ta thu ai sianglou pan the. Hei the kamei sa. Kumna ni nai. Kumna ki sei ai sa nimei thu, siangloumei twmei khou mei tina hamh mak ge tw tuang. System thinking tuang lens khou rui, Ravguangc rui kasiamhloumei tuang framework khou rui zauc gut the tw tei, siang tw bammei ha. Na nunc, nangniw tuang lat rui, nangniw tuang kheiliak rui, nangniw tuang lulung khou rui, nang pu lungning tina lung ngai malou rap twmei kahak tei siang di the twmei nangniw thay pi ta. Mei kahak tei nuan di the. Kazaeng thu, nangniw tuang kheiliak rui, nangniw tuang latsa rui, nangniw tuang lulung rui, nang pu lung ti kabiuloumei tei, Ravguangc tuang framework khou lan tina, nang pu lung kabiu tuang the. Mei ta gay makmei consequence nai puni tina. Gay makmei consequence nai puni tina. Hei zaeng rui nang pu lung kabiu tuang the. Hei kahak tei siang the, nuan the twna asei ai confirm swlou ni tuang e. Kamuang kahak khou rui na, nang lungsina lung tho, nang liver cancer layna lung tho twna siang mak bam nu de. Kumna ki nang zauc zang guang pi nganv khou, nang pu lung kabiu bammei tei, nang zauc zang saeng e thei nang tuang liver kabiu ni tuang nai kan si. Na nunc guay, nangniw mei khou zang guang pi nganv khou cigarette tim guang pi nganv khou nang pu lungning kabiu bammei tei, mei cigarette ti zang e tw thei, cigarette khou kahiloumei tuang cancer, nang muang khou pala twna puam kasina bammei tei, gay makmei consequence tei nang pu rui how la pi zaeng khou rui, nang cigarette zang bap guang pi nai, nang pu lung kabiu bam tuang e. Kazaeng thu Ravguangc tuang framework khou, gay makmei sw e thei lungning khou tei kahi khang twmei tei Ravguangc rui damclou tang tina the twmei system thinking lens khou rui zauc ti tu how pat tuang si. Kathay pat tuang. Zaeng khou rui sei ai confirm swlou ni bammei hei, na nunc guay, pui nunc guay tian, pu akhat rui na nungailou makmei twmei ha nuan di the twmei ta aniu thay la khang tina e. Kazaeng twmei tei nang continue swna nungaimei, pu rui nungai makmei taanv tei nang continue swna taanc bammei tw thei, suai makna, gay makmei consequence tei nang panty khou laa tow khang di the tw tuang the. Kazaeng twmei di nuan di thena pu tuang. Kamuang kha khou rui sa pat mak se. Kazaeng tu na nunc guay chaluan makmei taanv taanc rap pi nganv khou, pu lungning khou tei kahi rap tu khang Rav rui na damclou tina the, Ravguangc tuang system khou tu tuang e, sei ai mei guayna khou kadi thalou nimei. Hei zaeng rui na, nang pu hei chaluan mak bam kandiu. Kamei hei, nangniw rui ningmei khou guang tang mak bam kandiu, nangniw thau tho. Pu ta chakhwang sw khang, kampouh khang hei di. Hei tei nang pu na ta zaucna nang chakhwang sw khang hamh e, zian khang hamh e, kalat piu khang hamh e. Kummei ki Poubauhmei rui na pialou pi zaeng khou rui e twmei tei ai kumna salou dat ni tuang e. God's compassion and fatherly love. Psalm number 103 tuang, 103 tuang, 13 khou tei, As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him. Kazaeng thu, pu nunc guay hei kaniw panty khou chaluan mak kahak bam kandiu o. Kum bam sini, kaniw ramzian ti tu genuine de. Kum ti pi zaeng rui, Bible khou, Poubauhmei rui na, kaniw ta pingmei nunc ta zian e, pu rui kana ta zian kumna, twna Bible khou sini hi bammei ha. Kapu tei chaluan mak kahak bam kandiu, kummei ki karamzian, kana guay ta zianmei ti tu genuine de. Twmei hei, na guay, pui guay thaylou khang kage na e, twmei hei ai reconfirm swlou dat ni tuang e. Kazaeng tu, fathers are reflection of God's compassionate heart towards us. Ravguangc rui tiiloumei tuang, kana nunc ta zianmei tuang, kahak tei pu rui na kana nunc ta zian dat khang, Ravguangc rui damclou tina si. Sei pui rui, na pui le pu rui, na ta zian bammei ha, Ravguangc tuang law khou tei kumna zian khang na damclou tina the tw tuang, ai rui sa bammei ha. Mi hei, kamei rui na ravchaptat pakhou kana ta zian khang de, kapu zauczang pakhou kana ta zian mak khang hamh e, twna damclou mak ge na. Zauczang bam kandiu, Ravguangc lat piuna ravchaptat bam kandiu, pu rui na kana ta zian khang twmei ti tu Ravguangc rui damclou tang tina the pla si. Kum ti pi zaeng rui, Poubauhmei rui na pian khang. Bible kahak khou ni, pu rui na kana ta zian kum, Poubauhmei rui ni kata pingmei guay ta zian e, twna sa bammei ha. Pu rui na ta nzianmei ti thu unconditional love. Condition khat si makna, Ravguangc rui na katuang riak khou, kapu rui kana ta nzian khang di thena thu damclou tang tipui zaeng rui, nzian bam tuang di the. Twmei ta, meic guayna khou ai confirm salou ni tuang e. Meic sana sana, asei hei, ai sa gay nimei hei, pu ta chakhwang champou sw du. Mi twn tei Ravguangc suaihiam nai themei khou de, ai rui salou nimei. Kummei ki, meic ta tei, pu guay, nzianmei guay, kadaw chamei laa laki, aniu ningmei sw nu de. Ramzian hei thu genuine de twmei khou tei tat khang hamh e twmei ni, katina tu sap, saplou ni e. Proverb 23 tuang 22 khou tei, mi hu khou tei, Ephesians 6 tuang 4 khou tei, Ephesians 6 tuang 4 khou tei, Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instruction of the Lord. Pu guay tiu le, na guay ta lungpuam tan riu. Kaniw lungpuam tan riu. Kummei chu tiki kaniw ti hei, Poubauhmei tuang instruction, Poubauhmei tuang chamloumei khou kaniw ta train up ti swlou o. Lwmnuhmei pu swlou o twmei hei Bible rui na pu nunc guay khou ni chamlou e. Kummei ki maansei thu perfect khang makpui zaeng rui, na guay ta ai sa nimei rui, nangpui nangpu ravchaptatna lwmnuhmei swmei thu kaw liang singmei gun di the, gayliangmei di the, most ideal situation di si kaikhunc khang. Pu hei ravchaptatna, meic gayna, lungmei lwmnuhmei pu swmei twmei di thu most ideal family situation the. Kummei chu tiki, by chance, asei asei, nang pu kumna bam nang sini, na guay, nang suaihiam Ravguangc suaihiam laatowna lungc ni de tui ti thu, nang pu ta zaucna kalat piu nga hamh e twmei ti thu nangniw thaylou la tho. Hei de ai de salou ni. Kazaengmei thu nang pu ta zaucna piu khang hamh e, Poubauhmei. Poubauhmei rui pianloupui zaeng khou rui, nang pu lat tei piu tei Poubauhmei pianloupui zaeng khou rui, divine favor naipui zaeng khou rui nang pu lat piu khang de. Mei ta, kumna piu bammei tei, you are honouring your father. Nang pu ta nang chakhwang champou sw tuang the twmei tei kum salou ni e. Honouring fathers in all circumstances. Conditional swna, na guay, now guay, pu ta aniu honour sw khang hamh mak ge. Proverb 23 tuang 22 khou tei salou e, Listen to your father who gave you life, and do not despise your mother. Mei di kala dou salou kan the. Honouring our father, our heavenly Father. Mei khou tabui zaeng khou rui, Ravguangc rui ni aniu khou chamloumei, Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui na aniu khang kalum chamloupui ganv khou tei, Matthew 6 tuang 9 khou tei zauc e tu the. Our Father in heaven, hallowed be your name, twna kalum tho twna sa tuang. Hallow, our Father in heaven. Apu twna kalum o tu tuang e na. Poubauhmei Jisu Khrista rui kalum chamloumei ni. Mi kumna na guay, Apu twmei hei, mi Ravguangc tuang picture ta, mi kandih khou nang pu hei Ravguangc khin swna nang tilungclou tuang the. Mi zaeng khou rui nang pu ta honour sw o tu tuang the. Mi zaeng khou rui na nang pu ta honour sw o tu tuang the. Asei hei, tukumna aniu honour sw nina, tabui thiak kumna sw nina, tau sa kei kamei tuang lam guay tei tina ai consolidate swlou nimei hei, we respect, gratitude, mei chakhwang champou swmei latpiuna, kaipat ti lana, tuzang gaymei sw lana, masa swlou lana swmei na ti hamh e, kamei ki, your prayer. Na guay, nang pu khang kalumloumei hei ni, nang pu ta chakhwang sw tuang e, champou tuang e. Nang pu ta tithay mana, nang rana kalummei twmei hei nang pu ta chakhwang sw tuang e, champou tuang e twmei tei, kauh thu bammei Ravguangc rui na thay e, hei zaeng khou rui na mei tei aniu practice sw khang nai e. Care. Nang pu ta kadan kadumloumei, in any circumstances. Conditional swmei tuang care hamh makmei, in any circumstances, nang pu ta care swloumei twna samei hei, aniu, we are honouring our father. Aniu pu ta honour sw tuang e. Khou rui na reconciliation. when needed. Nang pu nang nei latgeylou bam nuh e, neih khat nuailou bam nuh e, neih khat ramh khat zaeng khou rui nungaina mak bam nuh e. Nang pu nang nei reconcile swmei twmei ta, you are honouring your father. Nang pu ta nang chakhwang champouh sw tuang e. Nang pu ta reconcile swmei twmei kala tu ai kandai khat tuang pary sa kamei tei, asei theizay nimei panty keimei nganvna, na hei kapu ta reconcile sw khang khat si kakhan mak bam the mi kaikhunc ta. Kummei ganv khou kapu rui na sa e, ai mut, apanty mut mak khou ai latsi tu sa puang di the, twna sa bammei tei thow khang zauc tiki, meipu akhatni katuang generation lungc keimei guay khang tu, meipouc tuang syang tei nai kei bam pan the. Hei zaeng rui na reconciliation twmei hei, nang pu ta chakhwang sw chang e tu thei, nang champouh chang e tu thei, na nunc guay neih khat latgeylou, neih khat lamhianlou, neih khat satuanlou bam sini, nang pu ta reconcile swmei twmei hei aniu tuang thukmei thow e twmei tei guayna khou salou ni e. Embrace your God-given role to love sacrificially. Pu ta zianmei tw bammei hei sacrifice swmei khou zian khang de. Aniu hei conditional swna zian khang mak ge twmei hei kum salou ni e. Kumna pu nunc guay ni na ta zianmei hei aniu sacrifice swna zian khang e. Ana latpiupui zaeng khou rui, latpiumei ta zian khang, latpiu makmei ta rui na zian mak khang. Puipu nunc guay ni kadak kadak e tei, kana nunc kak khou tei, latpiu maimei ta bai tap, piu makmei ta bai tap tu thau khang sw tuang how pat ta khan. Rav kalummei sini, latpiu maimei tei kaikhunc tu duang khou na kalumlou tuang. Latpiu makmei tei, guay ta tei dungcna kalumlou tu kummei how pat duak duangmei tuang, puipu tuang rav kalummei nganvna swmei ni nai e. Hei ti hamh mak ge, unconditional sacrifice love pu nunc guay ni na khang tiilou khang thu kage nai e. Lead humbly. Pu nunc guay hei commanding officer hamh mak ge, family khou. Assam Rifle tuang commanding officer hamh mak ge. Kadak dak thu aniu hei, pu nunc guay khou nina, ai di the head of the family. Now ni, na ni, ai samei lat pu, tu kai rap tuang. Hei ti hamh mak ge, lead tw bammei ha, leadership tw bammei ha. Na guay, na khwan king khang de, pui khwan king khang de, pu guay hei. Lead humbly. Aniu lungniamna. Ai sa bammei tian the tiki ana rui sa bammei tabui. Kaniw tuang opinion tabui. Mi twn tei rational tabui, logic tabui, katuang reason tabui cho, twna kathai lana sw khang de, twmei ha. Kumna mi khou tei, kanei nai, lead truthfully. Aniu sumna, chaengzaylou khang kage nai e, pu nunc guay. Apui tuang pary ai ra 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 bam tuang e. Neih khat, tingkum charuk chanei zaeng khou ni thay mak khe. Apui ta ama, tingthin bammei ha. Tabui zaeng khou rui thin kummei khwan dai e, kum tina tingthin bam tuang dai, twna sa tiki. Tingpu khou, dui sai kakhang daram kalanmei khwan the sa tu. Lead truthfully. Puipu nunc guay, aniu hei kadadak thu ego nai tuang. Ego nai twmei thu na ruina, aniu khou than pi ganv khou thaymei na salou ni mak tuang. Ra ba khou ning pat patmei ti hei di tui. Tu kummei. Daram ting ru kei, ting sai kei khang daram kalanmei khwan di tui twlou ra. Tingkum pangu zaruk khou saloumei tei sei nganv mu dat mak khe. Chum pi lat salou khang kage nai e na khou. Chum pi thiak khou lungclianlou khang kariu khang kage nai e. Twmei hei. Unethical swmei, immoral swmei guay ta aniu ganv kei khang kage nai e twmei tei pu guay khou ni kumna kariatlou dat ni tuang the. For the church and community. Support fathers in their challenging roles. Church rui sw nimei ni, community, women society ruina swlou nimei ha, pu nunc guay kha. Kaniw khang ryanrapmei tuang challenging role nai bammei khou ta. And cultivate a culture of honor and respect within family and society. Pu ta chakhwang swmei, champouh swmei tuang culture. Aniu tuang society khou tu kumna nai dat khou na cho. Aniu pupouc ganv khou thu sw kandai nunc guay ruina chamloumei nai. Nangniw puipu ta kachu kanei ta kachu pui ganv khou ngang thauna kachu riu twmei hei Ravguangcmei tuang lat swna kachu kanei nunc rui sa kei bammei tei aniu alau de tiki chulou e. Kummei ki seidauna nunc guay khou mei tuang respect tei mak ta ka the. Culture tei mak khe, chu kanei ta chakhwang swmei, pu ta chakhwang swmei twmei ta. Kumna aniu kakhou hei relationship ni build sw makmei tuang. Pu le na kha. Na rui na pu ta pri open swna ra ngam makmei tuang. Mei kummei tuang challenges azuh hei aniu tuang society khou nai the. Hei zaeng khou rui na culture of honour and respect tei kumna zay guang han da khou tu. Seiluan hei, ai kumna kathay bam tuang e. Finland twna kawmei country hei happiest country in the world for eight consecutive times, sei kum 2025 khou. Mei Finland mei rammei ha. Parameter baihmei mpeyna nai, mi parameter pang khou tei, gayliangmei parameter khat chu, ravchaptatmei thiak khou, ethical values uphold sw tuang, ni nunc guay. Chakhwang, champouhmei, mi pang khou tei kazauh the. Mi tuang values pang khou ta. Kum tina kaniw rui na kiauna sai, cheng ta pat ni bi ganv khou, pastor anei ariu rap bi ganv khou, cross junction khou. Pastor ta ariu pat tu pat, nang parey thu thu tu. Anei kaganv khatna khou guang ding na khou ni. Ari sa the, as pastor nang parey thu. Pastor rui sa the, oja nang parey tu, nang parey tu. Chakhwang sw gay lang bam khou rui kaganv maan da ra ram na thine, na kaniw rui kiau bam tu. Ni, gari ni, gari thaumei tian kum tuang the kaniw ha. Gari thau khou rap, junction khou tei kaneimei ariu rap e tha. You go ahead, please. Nang khat rui ni, oh, it's okay, you can go ahead, nang parey tho. Kum bam khou rui na ding seng lang lang de tu tuang de kaniw tu. Aniu guay tu kum the. Pet, pet. Kamei parey lang nimei se, sut, sut, sut. Gari ram thau ta, ai parey khang. Guna thian, thian taplou la nana, tat nu mak khang. Luai. Sa ta thay tu hamh de, aniu thiak thu. Aniu tuang society tuang culture hei. Ram khat la khang tu puni. Ram bai tu sa nang hi doi. Even, ravkai khou katloumei puat la nimei sini. Kummei khou tu meipui nunc guay sw suimei he. Ai la rey khang hei de. Kalum piang mak khou rui sini. Pat ding nimei formula tei kakhan ling. Nang khat kai la mak khou ai kazam rey khang. Traffic busy de. Ravkai piang rap ho. Tau samei Finland tuang. Si si nang parey thu. Nang la thu ta ai nu thi ta. Chakhwang khat si mak tuang aniu ha. Ravkai khou si sut bam de tu di tu. Bai thu tu luai pung di tha. Ni. Kummei di tumei tuang respect swmei, chakhwang swmei culture hei, aniu tuang society khou tu kumna lou guang da khou tu. Pu ta, kadai swna, chakhwang swmei, nzianmei, apu e twmei tuang. So, chakhwang champou twmei tei kumna lou guang da khou tu. Mei twn ta, tabui zaeng rui aniu kum khang cho tiki. Honoring father is both a divine command. Khat si mulou mak khang de mei ha. It is a divine command. Sei ai sa bammei hei, limguang rui sa tuang hamh mak ge. Nang pu ta chakhwang champou sw thei nang khang suaihiam nai the. Generation to come. Nang panty sansaeng, panty lungsingna lungc puni. Heina hamh mana, you will enjoy your life. Sa den. Nang pu ta chakhwang chu pi zaeng khou. Mei tei divine command de sa tuang, divine command. Mei tei ganv khat rui sa tuang hamh mak ge. Mi ha profound expression of love and gratitude. Nzianmei khatni gratitude hei express sw tuang e. Kumna sei aniu Father's Day celebrate swna bammei hei. Pu Ravguangc ta chakhwang swmei lwn tei. Asei earthly father. Mi kandih khou lungccham bammei aniu pu ta aniu chakhwang sw khou. Nang lungccham bammei nang pu ta nang chakhwang sw thaymei ti tu, nang pu Ravguangc tingkauh thu bammei ta nang ta kumna chakhwang sw nina cho. Hei zaeng rui earthly father, nang lungccham bammei nang pu ta, nang chakhwang sw suina sw khang kage nai e. Mi hei, Bible rui na aniu khou inspire swlou tuang the. Mi hei Ravguangc tuang framework the. Mi hei Ravguangc tuang policy di the. Aniu deny sw dat khang khat sini kachaeng makmei puat the. Kazaeng tu we have only two option. Nang pu ta nang chakhwang sw the, champou the, katuang Ravguangc tuang suaihiam phang the. Nang nang pu ta chakhwang sw mak khe, champou mak khe, nang Ravguangc tuang siang phang the. Kazaeng thu, nang pu ta nang chakhwang champou swmei twn tei Poubauhmei rui pianlou e. Sei hei Ruangmei society khou, aniu suaihiam khat si laatow makna bam gaymei hei. Mpeyna thu laatow bam de, tiki laatow gay makna bam bammei, latgay lalungna bammei, chuzaenghna lungc manuh makna bammei hei, pu ta chakhwang sw ti mang cho, champou ti mang cho twmei question hei aniu thanlou khou. Sei khou rui thau dat lana, aniu pu nunc guay ni, aniu nac nunc tuang, aniu nowna guay tuang lungpuam tan makna, lwmnuhmei pu, pu gaymei sw khang ni Ravguangc kalummei le kazauhna karam khou, tiki thukliangna, asei International Father's Day sw bammei thu, Ravguangc ruina pu ta chakhwang champou sw o twmei hei divine command, divine law, divine framework de. Ravguangc tuang kariak de, Ravguangc tuang command de, Ravguangc tuang policy, Ravguangc tuang framework de. Aniu mei rui sana, hei rui swna piu khang de, piu mak khang de tw khang hamh mak ge. Pu ta kalun zauc lana, kakhei liak zauc lana, sw khang hamh mak ge. Kazaeng thu, ba bam ni, twn bam ni, pu tuang ramzian ti thu genuine de. Kazaeng thu Ravguangc tuang policy, Ravguangc tuang law tipui zaeng khou rui. Hei zaeng rui, aniu thau twmei khou, pu ta chakhwang sw rap khang de, pu ta champou rap khang de. Chaluan makna bammei ti sini, nangniw rui chakhwang champou sw e tei, pu tini kalai guang dat puni. Kazaeng thu, Ravguangc lat rui samei thu, nang pu ta chakhwang champou sw e tha, you will enjoy, live long and enjoy your life, sa tuang de. Asei nang pu chaluan mak bam nu e, nangniw ram chakhwang ram sw, nangniw ramzian tei zian chang sip, chakhwang sw chang sip, kaniw lat piu chang sip khou pi ganv khou, neih khat suai mana nang pu lunghlaic dat kani di. Asei suai nang bam sini. Hei zaeng rui, nangniw ramzian, nangniw chakhwang ram sw, nangniw champou tei without any condition sw tho. Kummei tu thei, nang tuang panty khou, khatni generation to come, Ravguangc tuang divine favor, Ravguangc rui nangniw ta luanloumei, suaihiam bun keyloumei panty tei laatow puni, mi nei tei, kaikhunc swna ni daic thau puni, society swna ni daic thau puni, jat swna ni daic thau puni, mi kandih khou Ravguangc hym swna lungc la twna, khampui nei, ringcsuangmei panty laatow pan the twmei tei karialouna loimei sw kan the, meic guayna ru khou Ravguangc suaihiam daina tiiloumei sw kan di tho.